атырдьах ыйын 14 күнүгэр Максим Аммосов аатынан История уонна государственность музейын Саха-французскай оскуолатын иһинэн аһыллыбыт Альянс лааҕыр оҕолоро кэлэн көрдүлэр. 21 оҕо Нам Первай Хомустаах, Таастаах, Хатырык, Дьокуускай, Нерюнгри оскуолаларыттан онус чыһылаттан сынньана сылдьаллар. Музей директорын эбээһинэһин толорооччу Матрена Николаевна Попова экскурсия тэрийэн көрдөрдө. Максим Аммосов олорон ааспыт олоҕун-дьаһаҕын, сүдү үлэлэрин бэрт интэриэһинэйдик кэпсээн оҕолор болҕомтолорун тарта. Альянс лааҕыр туһунан Нам улууһун үөрэххэ управлениетын инспектора Прасковья Петровна Степанова маннык сырдатта. Үлэтин туһунан биһиэхэ сырдата түһүөххүт да? Биһиги Хамаҕатта Саха французскай оскуолатын Лингва лааҕыр баазатыгар Альянс диэн аһыллан үлэлии олоробут иккис сезоҥҥа. Барыта билигин 21 оҕолоохпут. Ол оҕолорбун кытта бүгүн бу музейы көрө билиһиннэрэ диэн аҕала сылдьабыт. Лааҕырбыты биһиэхэ үксэ улуус оҕолоро Таастаахтан, Төрө-Хомустаахтан, бу Хатырыктан эмиэ оҕо баар. Онтон Сантыр, Нам, Хамаҕатта оҕолоро сылдьаллар. Ону таһынан куораттан уонна Нерюнгри куораттан Якутск куораттан уонна Нерюнгри куораттан оҕолор бааллар. Онтон биһиги сезоммут хойут саҕаланна гынан баран бу тымныыларга түбэһэн хааллыбыт. Онон сезоммут аренда кылгас буолара буолуо. Лааҕырбыт оздоровительнай, ол аата биһиги чэбдигирдии, эмтэнии туохтарын основной туһабыт, оҕо доруобуйатын тупсарыыга онно үлэлэһэбит. Ону таһынан оҕолор омук тылын, английскайы, китайскай тыллары кытта нуучча тылын үөрэтэллэр. Ол курдук сарсыарда занятиелыыллар, эбиэттэн киэһэ эмтэнии, чэбдигирдии уонна сынньалаҥ бэриллэр. Онтон биһиги пока ханна даҕаны айанныы иликпит, саҥа аһыллыбыппыт, онон бу аан маҥнай бастакы выездпыт бүгүн буолла. Оттор элбэҕи киинэрии диэммит бу музей үлэһиттэриттэн кэтэһэбит. Оттон Хаһан хаһааҥҥыттан бу сезон оҥорбутай? Сезоммут 10 августа аҕаламмыта. Онто баты үс нэдиэлэлээх буолуохтаах этэ. Онто кэккэ туттар мэһэйдэр баар буоланнар эрдэ аһыллыбатыбыт. Бастаан кэлэн баатык турбута. Бастакы сезон үчүгэйдик үлэлээбитэ. Чэ, үп-харчы өттүнэн бу лааҕыр тохтон да? Үп-харчы барыта 11 тыһыынчалаах путевка, онтон 4 тыһыынчатын фонд соцстрахования төлүүр, үлэһит төрөппүттэр тэрилтэниттэн барар. Ону таһынан төрөппүт бэйэтэ 3 тыһыынчаны төлөөн киирэр, оннааҕытын үөрэх управлениета уйунар. Вообще Альянс лааҕыр бу сыала-соруга диэн үксүн оздоровлениеҕа, оҕо доруобуйатын чэбдигирдиигэ тупсарыыга. Вот онно элбэх быйыл элбэххэ үп көрүлүннэ диэххэ наада. Ол курдук биһиги приобретениеҕа ону-маны атыластыбыт. Лааҕыр баазата кэҥиир. Бу Альянс лааҕыр үлэлээбитэ төрдүс эрэ сыла буолар. Онон эдэр лааҕыр диэн этиэххэ наада. Бэйэтэ баазата суох пока. Ол гынан материальнай өттүн управление образования хааччыйар. Эдэр лааҕыр оҕолору иитэр-үөрэтэр үлэһиттэрэ эмиэ эдэр дьон. Ол курдук спорт инструктор Петров Виталий Степанович, омук тылын преподавателлэрэ СГУ студенткалара Татьяна Прокопьева, Саргылана Аргунова, воспитателлэр СГУ төрдүс курсун студенткалара Динара Никитина, Анна Абутова, онтон лааҕыр начальнигынан улуустааҕы методическай центр сэбиэдиссэйэ Никитина Мария Михайловна үлэлииллэр. Биһиги Альянс лааҕыр оҕолорун көрсөн бу курдук кэпсэттибит. Меня зовут Андрей Колесов. Я из города Нерюнгри. Приехал отдыхать, да? К родственникам, да? Родственникам. Как тебе лагерь? Нормально. Чем там занимаетесь? Китайский язык, английский язык, зарядка. Как тебе китайский язык? Тяжело, да, учить? Нормально. Какое-нибудь слово знаешь? Нет. А по-английски? Да. Ну, выучи, скажи. Да? Выучишь? Мы только начали. Начали. Скажи по-английски привет всем. Не, Что-нибудь знаешь по-английски? маленький. А ты в каком Привет, классе? знаю. Ну давай. Hello. В каком классе учишься? Второй, третий перехожу. Как учеба у тебя? На четверке, пятерке учусь. Библиотека. Какая библиотека? Да. Хамаҕатта? Да. Или Намская? Намск. Намск. Что ты прочитал там? Комиксы. Книги, комиксы. Мин аатым Рожина Светлана диэн, мин Первый Хомустаах орто оскуолатыттан сылдьабын. Ахсыс класспын. Альянска хас сылдын дьаҕын? Бастыгым дьаҕын. Тугунан дьарыктанаҕытый? Оннотон биһи омуктуу тыллары үөрдэбит. Тохпут син наараннык тыллары үөрэтэн тахсыбыт. Уонна киэһээҥҥи мероприятиялар диэн дискотекалар буолааччылар, араас кэнсиэрдэр, оннук-оннук оонньуулар, развлекательный. Ханнык тылы сөбүлээн үөрэтэ сылдьаҕыный? Мин хаамай биир тылым английскай, аны ханнык баһылаппын баара. Онон ырыа билэх дьиэттэн тугу саҥаны биллиҥ? Оттон битим диэн оннук хаҥа биллиилээх дьоннору, оттон билбэтэх дьоннорбун биллим. Анна Максим туһунан элбэҕи биллим. Телевизорынан көрөн олорор оҕолорго тугу баҕараҕыный? Оттон баҕарам этэ диэн сүдүк үөрэниҥ, омук тылларын үөрэтиҥ, сүдүк омук тыллара диэн главное буолан каһирин ааттатарга наадалаах диэн. Алтыс кылаас этим. Лингвала, ой, Лер шаларга тугу сөбүлээтиҥ? На, это задница мероприятиялара Оскуолаҕа ордук ханнык предмети сөбүлээн үөрдэҕин? Математика, русскай. Манна бар да ол дьарыктанар тохтуур. Китайский бар, английский бар. Китайский тыл үөрдэргэ ханна эбитий? Ыарахан. Биир эмит тылы өйдөөн хааллым да английскайга. Английскайга да өйдөөн. Хан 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 тугу тылы өйдөөн хааллым. Атын мазыня. Тохсун болар Мам. Уонна киэһэ тугу гынааччыгытай? Мустан бары анааччы Ага. Magic Jackies. Дискотека буолааччы киэһэ. Хас сылгын дьааны булаарга? Бастакы. Урут ханнык булаарга сылдьыбытый? Ханнык булаарга сылдьыбыккын? Былырыын тохон коркул. Ханнык булаарга? Спутник. Онтон бу халтыһын тоҕо саһархай дьүннээн билэҕин да? Билбэтим. Телевизорынан көрөн олорор оҕооччуларга тугу баҕаран этэй? Сотору үөрэх дьыла хааланар дии. Оҕолорго тугу баҕаран этэй? Үчүгдүк үөрэннэр. Онтон биһиги күн дьүһүннээх араҕас хаалтыстаах Альянс лааҕыр оҕолоругар үөрэхтэригэр ситиһиилэри, туһалаах сынньалаҥы баҕара хаалыаҕыҥ.